ꯕꯣꯔ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯀꯝꯅ ꯀꯝꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯕꯤꯃꯣꯜꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤ ꯅꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯛꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗꯣ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕꯕꯨ ꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯎꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯕꯁꯨ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯆꯦꯊꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯆꯦꯊꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩ ꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯔꯅꯤꯀꯣ ꯆꯦꯊꯣꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗ ꯆꯦꯊꯣꯏ ꯀꯧꯅꯤ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯆꯦꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯎꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥꯕꯨ ꯎꯅꯤꯡꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯐꯥꯎ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯤ ꯃꯆꯦ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯦꯅ ꯇꯣꯡꯈꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯆꯦꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯔꯝꯕ ꯅꯣꯕꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯆꯦꯊꯣꯏ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄꯅꯤ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯃꯥ ꯆꯦꯊꯣꯏꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯞꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ ꯃꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯁꯨꯅꯦ ꯆꯦꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯏꯆꯦꯟꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯠ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯤ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯇꯤꯜꯂꯝꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯕꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯀꯥꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯍꯔꯤꯁꯅ ꯄꯦꯛ ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯔꯣ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕꯁꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯃꯨꯠꯀꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯪꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯍꯦꯟꯕꯅ ꯍꯦꯔꯣꯅꯕꯣ ꯙꯞ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯗꯥꯏ ꯀꯤꯍꯜꯂꯣ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯅ ꯀꯤꯍꯟꯗꯣꯏꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯦ ꯃꯔꯥꯏ ꯍꯟꯖꯔꯛꯑꯣꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯖꯍꯧꯅꯤꯀꯣ ꯂꯂꯟꯅ ꯆꯠꯂꯣꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯐꯤꯂꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯃꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯉꯥꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯊꯥ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯀꯤꯕꯒꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯔꯤꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯧꯅ ꯂꯩꯅꯥꯗ ꯙꯞ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯆꯩꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯚꯥꯏ ꯌꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯔꯤꯁꯅ ꯆꯠꯂꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯔꯅꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯔꯤꯁꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯪꯉꯛꯂꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯎꯄꯨꯗ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯝꯊꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯅꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯛꯂꯤ ꯂꯩꯅꯥꯗꯤ ꯏꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯅ ꯂꯩ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯔꯤꯁꯤꯅꯗꯤ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤ ꯕꯦꯝ ꯂꯩꯅꯥꯗꯨ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯕꯦꯝ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ
Lainado sauba mana khumakli. Yani aigidi. Risido haifam ama khangdre. Bem, nang ingoda sauribo. Dada laliba, saurano se. Hairagli ba wahiduna, hena sauning laduna. Laina khonjalado khara wanglapna, kapning tawna hairagli. Lale hairaga, masibu hek thantok yaba khongpamla. Lale hairaga, soikibado amu hana chumthok yagadra. Nang nasagi apamadu kha khanba. Aigidi karisu khandaba. Nang leibu nusiba nati. Aibu manghanbane. Manghanaba sinbane. Rishi nason pikna hairagli. Bem, Laina amusu hairagli. Aigi sagat charamba mangla. Aina tawgi khanjaba kaya. Nangna kahele. Nangna thugai bi. Nangdi mi nati. Nangna iga luhongle. Aibu nangi nakta thamle. Nangi apamba fangle haina khalibado. Aina oithoaloi. Aidi sana yada soirbo khokpamse. Adumak soikrasanu khana luhongbasi harpani. Yumsida leiraga ai siba ngaigani. Adubu nangna maram oiraga. Aigi pumna mamanghanbade. Aina lemna tharai. Nangna aibo nangi oire. Miyamangda nangi nupini haiduna sak takhrabaso. Aigi nusibadi nafamda piroi. Karigumba nangna namhaduna munduna laurabaso. Mikuptuda ai thawai thagani. Namangda sigani. Madumak ai ngangani. Mapan thongda nangi nupi oirabaso. Aidi nang nuside. Nusibaso ngamloi. Namduna nusiba mungi khalakpa mikupta. Nangna nusiduna lauriba ai sini. Aina wasakliba sini. Risi wai singdu tabada ngayakti masado angawba magumli. Gyan mang magum mangduna leptuna lay. Thamoy duso machet tana kairare. Mana asuk thamoy singna nusijariba. Lainana khasakta pau masak khangbiramdre. Khalubada mapira chelakli Risi. Adubu mapidu taraktanaba khangatli. Mamituso phatphat kuptuna hairagli. Bem, asuk thina nang naibu sarongani. Warauramgani haibadi ai khangudre. Fare, ai kesu hairaroi. Nang naibu nusiba ngamaroi ai khangi. Adubu ai ngagi. Dada ngagi bem. Mikuf amata oirabaso. Nangna karigumba. Dada bu nusirakpa yaurakhini khanna. Dada ngagi. Ai bu nusirakpa mikuptuda. Nang dada haina amuktangdi kaurauko. Madumakna aigi sopian boizagi. Nusiraroi khanna nangna laikrabaso. Ai sauroye. Ado nang dada bu thadoklagadi chatkinuko. Ai ngagi. Dada ngagi bem. Masiga yabado. Bibiyo. Ai atai kesu hairoye. Risi wadu hairamlaga makhutuna milonidagi tarakliba pirangsingdo sasa taithokli. Laina ukini khanna yamna makthuna taithokli. Aduga Risi kaduga hek thangnana lairiba kaduda changkhre. Ningamdabana pik thalle mikuptu Risi asuk nusijariba mahaknadi mabu nusibiramdre. Sofa aduda tamna famtharakli. Aduga magi pocketagi piktak tawbalik ama Risina pamjana magi bemgidama sajakibadu puthorakli. Aduga makhutuna haifet thangalaga yengzai. Nungsini yengli liktuda. Risi khonjalado nikna solakli. Mikupsida nafamda sinagi khanna dadana sakibani. Adubo arembada tare. Risi marik chawraba piyama khangawdana sintharakli. Pairibalik aduso makhutuna hena chena paisilakli. Aduga maraibakta makhutu thamlaga mamit chena uisinjai. Khanglibani awabado chimbal thokna haisabadi ngamdre. Adubo thamoidadi hairi. Dadana nangbu nusibihan manbagi tawkhriba mayamdo yamla labrabem haina wahang kaya hangsari. Thamoy singna nusijaruba aigi iralane bem. Dada saudiye nangna tawribado ai saude ai waraudiye. Adubo nangbu nusibadi punsisimagi ahongba leiraroye. Risi ahingdu tumthaba yaramde. Luhongbagi ahing aduna magi khwaidagi awaba ahing haibadu oirare. Kaubasu leiraroi mikupto punsisina leiri makai. Mathangi numituni Risi nganta hogotuna thorakpada laina kana leiramdre. Pung yenglubada mari makai khara henbata ngairamli. Ka aduge koibado haifet yengzai laibadi uba fangdre. Makhada leiramnani khanduna Risi barumda changi haiduna changakli. Lainasu iruzaba loiraga barumdagi thorakpaga anina mapa chana thongzinduda thengnei.
Laina Risida hana yengamdabi thaidokuna chatki. Risisu haifet yenglamnaga manungda changkre. Laina lai dukana bahaiduna firol hongdokli. Natonu chandol macha masu thilli. Maduna hena rasi suhablare. Masamdo loina khongwatuna tungdu punsilli. Masai kharani thadai. Laina na makhada kumlakpada nganthoi leiramli. Nganthoina nokfe tongna hairakli. Iruzaraba nangbo. Laina su momon noknaga khumakli. Lore. Ichena chakhomda cha thangalamage. Nangdukto thadok loro. Aduga lao ko. Laina su hoi haiduna laidu kanna bahaina thorakli. Risi iruzaba loiraga mingsia mamangduda masamdo hatli. Loiraga balcony lomda thorakli. Hek thorakpaga ure Laina lai khurumlaga leibado. Risi nokfe tongna yam nungshina Lainada mamit pena yengzai. Asumna tumin lona yengsaba natana yengzaningba nungsibi maithongdo phone yengnabagi ayabadi Lainana pibidre. Lai khurumba loiraga mamai non khalakpada Risina manungda purple changkre. Laina kada mung laklaga maifimarol du hongli. Risidi magi lairik mayam thamba walk out tofamso punba kaduda leiri. Ngaurok ngobi kusududa yellow machuda mapan green na chatpa phanek phi su cheli. Yengbada mit thakna fazai Laina. Phazabada lam yore inkhalakpagi phazabaga mau anaubi oibagi phazabaga anidu punsina duna fazai. Somda Risidi Lainagi manakta yam nakna lainingakli. Nushiba piktak toba maithongdu uninglakli. Laiba ngamdre Risi kadudagi fathorakli. Mana thorakpadadi Lainadi makhada kumkibana hankre matung oina uhori. Risi Lainagi maikay yenglaga sorama sangna hondokli. Luhonglaba matung sidana hena warida idi. Mikuptuda mapungnisu aduki matik sontharakli. Kitchen na nganthoiga Rihanna ga leiramli. Rihanna na. Oi mau, inama masase kupfazamani. Laina nokfe torakli. Aduga maso Rihanna gi manak changakli. Nganthoina. Is mingo gase thuna hongkreda. Rihanna na. Hongde yadaba. Natrane inamcha. Laina khumom khangdre ikai basu phawri. Laina nganthoidon sinduna tamna hairakli. Itia, ai ke torongge. Rihanna na. As ngauraga tari da idi. Kaino Laina. Inama machaw. Ichie kaina nushi mi. Nganthoina chairakli. Masini ba charangna bani masiyamna. Nangwai su toramnida nangsu khangamni. Kemda khanganu kona. Rihanna na. Is kem khaloi. Ai yam paningi nama. Mahoi ning emi aiso. Laina haifeta mangnokli. Nganthoina. Ai ma. Kainigi masine. Thabasu sangakli. Masu tahori bani. Hauzi Rihanna na hairi bado. Abemcha khalida ko nangse. Nganthoiso chado haiba loiraga Laina da hairakli. Ai suina macha kongge. Se cha sipiruro. Mapanda babaga na tege leiramni. Thabana. Chalo piruro. Laina so hoi haiduna thokre. Rihanna na. Akhoi taton singa sidi makhadaga kumaktina. Ikai thi basala. Natraga mai nupi na pusilak pangai zala. Asum na haina ringai Risi sakhom na changakli. Yellow color gi white sada malili. Black pen ama saseli. Furitu so pen mathak tu da thadai. Khudang na masa nana gari ama susiri. Risi yumda lairabaso mahaki khudang da gari didumsi. Makhutu so hangalaga suthamde. Rihanna na. Ses taton se yam lemi ko. Yellow ngaktaga tawi ko. Anima yade ko midi. Yam nai ko. Rishina. Horaba nangi hong nabido. Thabana. Tumi na ngakta laitemi. Masibu kamay tawdoy no khangdi. Rihanna fu hawalaga saurap na hiragli. Aday di na. Ay sumsup sawjarsani. Ima. Nangse ang ngangning raba. Ngahuragira na. Chasakisani ko. Risido dining chair ama lauraga famthai. Iday ma. Chamdo dakse. Tanjado da Laina su sangakli. Risi ki meeting do Laina da takre. Ngauriba kuchudu da yellow machuga amuk sesin bandudi lam yaw nangale.
Piktak tongna koidanabi maithong machaduda paliba naton machaduda chandal matiktuga hanadagi nusidana yeningaga leibado amuke hena khangin hengakre chabada haudo imankei phazakre risigi mita risidi laina yengmada mitko papa kaukre laina risi ubada pisumdo suktak tawre wadi ngangde riyanana taton risi kya lagle tawfam khangda mamaidu hot hon leiduna lei kuina phambasung amdre fu hagolakli aduga magi sasaruk to lauraga chakhumdagi kem dairam de bithokre laina waya masangli risi thokibado mata singna risi bo haina dreusikso risi uraga matomta sauningba fauri thabana kaino sina tawrisibo riana haifet khangle mabungi matawduga laina ga yana dri haiba riana nungaitaba faurakle ayukta kaino khara puna chaminare loiraduna riana mayamna thakpe glass singdo feingna bahaiduna tawkre aduga laina ga ngan thoigana chak thongba hokre chak toklaba tungda laina magi kada karakle risido sofa da famlaga film ma tharaga yingduna leiramle laina hanagi yinglamde famung leiriba domda chumring sangkre risi sangkre balaina da munna yingduna leuri famlammadagi fohagolaga tv do mothalaga laina gi manakta lakle bem famung machida famlaga leiramba laina hagolagli risi laina gi nakta khajik sansinduna lepli magi midingdo amaromda thamkre isau sangna sule risi tamna hairagli bem nangdo dumai tobdo ai nungaiti laina do khumde chatkhige tawri ngai ko amuksa sab lepli fare ai masigi wasa amuk hana hairaroi ado horen mi lakpagi chanabado ke no hairo laina do risida yengdabi hairagli adugidi yani kaishu hainingai leite masigi maramgi khaknatana atai atopagisu kemta hainingai wari sanningai maram leite asumnatagi nang naigal hongba pamduna nangi nupi oiba pambadasu adu khakni aina mafamsida lakibase ai hojikti nangi nupi oire nangi ningba tholoba natro nangna ai lawni na haikibado lawruba natro miyamangda kundo paringduna sakhi oidana saktakre nangi nupi ni haiduna yare loire sida adu oiraga lohonglaba nupa nupi anina sumai leirisina kaigi nang aigi nupi oiraga aingonda wa haidaba aingonda kaudabasina karigi madugi maram haibabu ai nang nusidi ai nang ngarang su haikre ai di nangi nupi ni nangna tawgida ngammi matamnuda ai su aigi ngamba aigi thawaise thagani haikre aina nangi aningba thongalle nangi nupi oina leire masida nangi kari mu walige hanjin hanjin hainabagi kanabas leite laina wado hairamnaga chatkre risi wama fauba haiba ngamdre khangson sonthare pangal thokna hanagum laina da wangang lamadu ngamkidre risi tamna haise nushi haiduna namduna aina nangmo inakto purakibagi dandira aina ngasi fangliba wabase aigi nushibase machet ama fauba nangonda khangan kidabagi iral oireko khanglakhini khanna matamdu fau ngairage bem dadabu nusiba ngamdrabasu inaktagi laknu chatkinuko nangna nusidrabasu ai khakta nusijake dadabu thadoktunadi nang chatkino karigumba thadoklamnabadi ai soidana ngau boigani matamni sumsum hokre mangani chakobas loikre namit mangani do laina risiga kongnade risina so phaniam themje adobo ma upai leitre karimta hairudre risi laina bo miko khudingi senajai laina da tongkraba mato risi laina bo peni yengje laina bo magi mitmangda thamduna yengjana bagi hakti laina na piramdre aduna lona laina khangandana tumine yengje asung sina loriba mabu karigi yeningba faroidage miko khuding yening libani mahosago magi magi thabak chatpa hunare laina de hose phawba risi doctor ni haiba thazadri risi lohonglaba matung ngasi na ahan mani hospital da chatoise
Laina kon phengma loramlaga magi kada karakle Rishi na loisinba loraga makhada kumtharakpani thongzin pada ani do thengzinai Laina di Rishi gi mathabakta do ek thengzili aduga maning haifet halli aya hairaga Rishi de yengakle leiramniba fibam duda ngakchane kadai chatoinu haina ngaya khalli ngayak sum lepamaga Laina su thaiduna kada changkhre Rishi changkhriba Laina gi maikeida midyeng do thamle Laina na di amu fo hana yengakte Rishi na ai sinu pa yamna thoktre kau fo ngamdre karamna di ngamde mana di ai bas oina drabada Rishi do penda bagi minok ama noklamnaga makhada kumkhre mana noklamni bado kanagumba amana uramlabadi yamna sunu shiba farongani thamoi dudi yamna warabani adubo nukshiba minok aduna maiku moikre Laina ka da changaklaga wakal da sum khalli kadai chali jano lohong maloi maga sinthungba mo hodora male Laina su ka aduda mathana sum leibado talanduna balcony lom da thorakli ngan khai mun yingsilu da baira balcony aduda lei makhal suna phajana semduna mayam tharammi kaino sibuna han khai adum nei brane aina khanjilu da baira udina Laina di masagi sule yamna pamsabani madubada masado yamna rawrami tanjadada Rihanna na Laina gi manakta lagli kau duna inama macha Laina na Rihanna ai silaye Rihanna so Laina na leiriba adom da lagli kaidaino Rihanna lei me am leirami sikamai torino aina han khi udi as loire inama macha akoi tatona kem thairam roi sibo Laina ngak nairagli kaibo si mayam sa ngasa ayo mi la ga thila mi dudi akoi tatona ngarang thila o hairamina ne ngasi ayu ngata na thila ido khangdaba Laina amuk hena ngak nairagli aini kem ta khangautre adune ba sina han khelai tabani ba Rihanna do noklaga hairagli nangdi leida ngausabane ne aina thaina akoi taton da haibani adugini tatona lai myam lerise wadu tabada Laina masada kaigumba amadi fauri Rishi gi maramda Rihanna na adu laose makhada ne imana la ona hayobani hoi lao